Iimphathimandla ezilawula imikhawulo ngehlelweli zibinga ukuqinisekisa bona umkhawulo weqiwa ngokusemthethweni. Bahlose ukuthi kulawuleke ubulelesi obusemkhawulweni obunjengokukhukhutshiswa kwepahla. Isiqhema sabogadesi sizokuthunyelwa eengcenyeni ezihlukahlukeneko ezimagega nomkhawulo, khulukhulu lapho ekubogaboga khona. Kukhethwa abogada abaqinileko nabaziinkakaramba. Those guys can shoot. Those guns can shoot. And I hope their most important weapon won't be the guns that they are carrying, but will be their integrity. Nakusenjalo, uMotsoaledi ubakhalime ngamagama abukhali laba abaragela phambili nokunyaza umbuso wenarha le, begodu uthe ukungena enarheni le ngokungamthetho thathwa njengokusahlela inarha le. And we're supposed to fold our arms and smile when your country is being invaded. There is no country anywhere in the world that will allow that. I'm surprised why people believe we must allow that type of a thing. It's not going to happen anymore in this country. Iimphathimandla ezilawula imikhawulo zithi kulindeleke ukuthi ijimeli lihlonywe ngokupheleleko ngosihlabantangana nomnyaka ozako, ngemizamo yokuhlanganyela kweminyango karhulumende ehlukahlukeneko ngehlelo le-70 million. Nginethemba lokufumana abanye godu abogada abama-600 abazokuthunyelwa engcenyeni emagega nomkhawulo elibanga elimakhilomitha pheze aziinkulungwane ezihlanu. Abogada aba bathembise bebafunga ngokutlikitla isifungo esisemthethweni sokuthi bazokwenza umsebenzi wabo ngokuthembeka. Ngaphetsheya komlambokazi omkhulu iLimpopo River inarha eZimbabwe, kanti indawo esibika sikiyo le ithathwa njengendawo enganamnikazi, ingenye indawo ezingakavikeleki kulomkhawulo, kulapho ekuzokuthunyelwa khona bogadi.